Welcome to Auto Review X, mega schön, dass ihr hüt wieder dabei sind. Macht es euch bequem, denn hüt luege mir üs en SUV aa, wo 2026 für sehr viel Leut extrem spannend wird, der neue Suzuki Across Hybrid 2026. Die Across isch es Auto, wo nchid mit Luxus protzt, sondern mit Vernunft, Zuverlässigkeit und moderner Hybrid-Technik überzeugt. Genau drum passt er perfekt i die heutige Zeit, wo Effizienz, Alltagstauglichkeit und Komfort immer wichtiger werdet. Wenn mer die Suzuki Across 2026 zum erscht Mal vor sich hat, merkt mer sofort: Die SUV wirkt deutlich reifer und erwachsener als früher. S Design isch klar, ruhig und modern. Die Front wird dominiert vo en breiten Kühlergrill, kombiniert mit scharfe LED-Scheinwerfer, wo em Auto e selbstbewusste, aber nchid aggressive Ausstrahlung gebt. Die Linien sind sauber, die Übergänge harmonisch, und alles wirkt sehr gut durchdacht. Die Across probiert nchid extrem sportlich z see, sondern setzt auf die zeitlose Optik, wo in paar Jahr no modern wirkt. Vo de Siit zeigt sich die SUV sehr ausgewogen. Die Proportionen stimmen, die Dachlinie läuft leicht nach hinten ab, was em Auto e sportliche Note verleiht, ohne dass es Platzangebot leidet. Die Radläufe sind dezent betont, genau richtig für einen kompakten SUV. Je nach Ausstattung sind schick Alufelge montiert, wo die Across no hochwertiger wirkt. Am Heck findet mer klare LED-Rücklicht und die sehr aufgeräumte Gestaltung. Kei unnötige Spielerei, sondern ehrlich, saubere Linie. Unterm Blech steckt s eigentliche Highlight vom Suzuki Across Hybrid 2026. Suzuki setzt uf es modernes Voll-Hybrid-System, wo en effiziente Benzinmotor mit em Elektromotor kombiniert. Im Alltag heißt das: extrem tiefe Verbrauchswerte, vor allem im Stadtverkehr. Die Across fährt oft elektrisch aa, isch sehr leise und gleitet sanft durch den Verkehr. Der Benziner springt nur dann zu, wenn er wirklich gebraucht wird. Die Übergänge sind kaum spürbar. Alles fühlt sich sehr harmonisch und ruhig aa. Im Stadtverkehr isch die Across Hybrid besonders angenehm. Stop-and-go-Situationen meistert er mühelos, weil der Elektromotor viel Arbeit übernimmt. Das spart Treibstoff und reduziert Emissionen. Auf der Autobahn zeigt er sich stabil und souverän. Die Leistung isch nchid sportlich, aber absolut ausreichend für Überholmanöver und längere Reisen. Der Fokus liegt klar auf Komfort und Effizienz, und genau das macht ihn zum idealen Alltagsauto. S Fahrwerk isch sehr komfortabel abgestimmt. Unebenheiten, Schlaglöcher oder schlechte Strasse filtert die Across überraschend gut weg. Die Lenkung isch leichtfüssig, präzise und sehr angenehm, vor allem im Stadtverkehr oder beim Parkiere. Die erhöhte Sitzposition gibt die super Übersicht, was s Fahre entspannter macht. Die Across vermittelt jederzeit es sicheres, ruhiges Fahrgefühl. Im Innenraum merkt mer sofort, dass Suzuki 2026 grosse Schritt gemacht hat. Die Materialqualität isch spürbar besser word. Weiche Oberfläche, saubere Verarbeitung und es funktionales, modernes Design prägt s Cockpit. Alles isch logisch angeordnet, nix lenkt unnötig ab. Im Zentrum steht es grosses Touch-Display mit em Infotainment-System, wo schnell reagiert und sehr übersichtlich isch. Apple CarPlay und Android Auto sind integriert, je nach Version sogar kabellos, was im Alltag extrem praktisch isch. Hinter em Lenkrad findet mer es digitales Kombiinstrument, wo alle wichtige Informationen klar darstellt. Verbrauch, Hybrid-Status, Reichweite, Assistance-Systeme, alles isch auf einen Blick sichtbar. Das hilft vor allem, s Hybrid-System besser z verstoh und möglichst effizient z fahre. Die Sitze sind bequem, gut gepolstert und bietet auf längere Strecken sehr hohen Komfort. Vorn hat mer viel Platz, aber auch im Fahren scheint Erwachsene bequem mitfahren. Für Familie ist die Across Hybrid definitiv interessant. Die Rückbank bietet genug Beinfreiheit, und auch für Kinder oder Babysitz hat mer genug Platz. Doch der Kofferraum ist großzügig und sehr praktisch geschnitten. Egal ob Wocheneinkauf, Kinderwaage, Sporttasche oder Feriegepäck, die Across schluckt alles problemlos. Mit umgeklappter Rückbank wird er noch vielseitiger und fast schon zum kleinen Transportwunder. Thema Sicherheit nimmt bei Suzuki e sehr wichtige Rolle ein. Doch der Across Hybrid 2026 isch mit zahlreiche moderne Assistenz-Systeme ausgerüstet. Notbremsassistent mit Fussgänger- und Velofahrererkennung, Spurhalteassistent, Totwinkelüberwachung, Verkehrszeichenerkennung und adaptiver Tempomat sind je nach Ausstattung verfügbar. Die System funktioniert zuverlässig und unauffällig. Unterstützt die Fahrer im Alltag und erhöht das Sicherheitsgefühl enorm. Im täglichen Gebrauch überzeugt die Suzuki Across Hybrid vor allem durch seine Ruhe. Im elektrischen Betrieb ist das Auto fast lautlos, was es Fahren sehr angenehm macht. Die Geräuschmimik ist gut, Wind und Abrollgeräusche sind gering. Die Across stresst nicht, sondern lädt zum entspannten Fahren. Genau das schätzt viele Fahrer, wo täglich unterwegs sind. Was die Suzuki Across Hybrid 2026 wirklich auszeichnet, ist das Gesamtpaket. Er kombiniert modernes, zeitloses Design mit zuverlässiger Technik, sehr niedrige Verbrauchswerte, viel Platz und gute Sicherheitsausstattung. Und das alles zu einem fairen Preis, wo im Vergleich zur Konkurrenz sehr attraktiv ist. Die Across ist kein Lifestyle-Objekt, sondern ein ehrliches Auto für den Alltag. Zusammenfassend kann mer säge: Doch der Suzuki Across Hybrid 2026 isch e extrem vernünftige Wahl im Compact SUV-Segment. Er isch ideal für Familie, Pendler und all jene, wo Wert auf Effizienz, Komfort und Zuverlässigkeit legt. Kei übertriebene Verspreche, sondern es Auto, wo das hält, was es verspricht. Wenn euch die sehr lange und ausführliche Review gefallen hat, dann vergesst nicht, es like dazulasse, doch der Kanal Auto Review X ze abonnieren und die Glocke ze aktivieren, damit ihr keine neue Videos mehr verpasst. Schreibt uns gern in die Kommentare, was ihr vom Suzuki Across Hybrid 2026 haltet und ob er für euch in Frage chunnt. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Video, tschüss und guete Fahrt.